kompania, Kompania di Petroli i Gas Kòrsou NV, ta bai a base di un destaho públiko. Esaki lo tuma lugá despues ku e lei pasa Parlamento. Ta bin un destaho públiko pa yega netamente na un kompania privá, un partner, pa atendé e parti di eksplorashon. Ora bo papia di eksplorashon di petroli i òf gas, bo ta papia di hasi investigashonnan nesesario promé, e parti dosdimenshonal, e parti tresdimenshonal, despues e kompania lo hasi un proefboring. Anto despues, si tur esei ta positivo, ta pasa pa e parti di ègt, laga nos yam'é eksplorashon, eksplotashon di e pos, di sea petroli, gas, etcetera. Miéntras ku nos ta papia aki na Kòrsou, miéntras ku nos ta pleita ku otro, Aruba ta leu ta bai laga Kòrsou. Aruba a firma un kontrakt for di desèmber 2012, un kontrakt ku un montante ku por yega 150 mion dòler. Esei ta djis pa e invershonnan ku e kompania privá ta bai hasi. Di mes por ta yega na un repartishon, esei ta pará den bo lei, ku si haña algu, ke men si yega na e parti di eksplorashon, eksplotashon di e pos, di sea petroli òf gas, tin un repartishon. Dor ku ta e kompania privá ta esun ku ta invertí, e tin derecho riba un parti di e, laga nos bisa, e entradanan ku e eksplorashon ei ta resultá den dje. Pero dor ku e rikesa natural ta di pueblo di Kòrsou di mes, gobièrnu i pueblo di Kòrsou tambe tin derecho riba e un parti di e totalidat na entrada. Anto ta a base di esei, den bo lei bo ta atendé e parti di repartishon ei. Ke men tur esei ta kanando aktualmente. Nos a tuma e desishon ya kaba pa manda bisa Raad van Advies, ku ta hunta konsultativo, ku e e proyekto di lei aki tin sumamente prioridat i ku nos no ke warda 3 luna riba algu ku tin asina tantu prioridat. Pues nos ta premirá ku mester ta posibel ku promé ku aprel e ora nos bai Parlamento ku e proyekto di lei aki.